Bang ke ne hansi tangka nangpi nangnelo, nang pen le chinghon rong nang snem pu amat arphek rong ham amat katjuilo. Lirso, nangphan komatsi pasiksak abang do? Nang mathari, asap ta ne dote ke de. Nephan yam pasiksak abang avelo, nang hem atum chotlo. Nephan ta nang pasiksak abang avelo, hem pen ke itum ke chinghon pame nangkok de. Komarli, la bap abang ke nangphan pi pameka non de. Tangka ke neli long abang ke nanglitum thang matha nangne de. Nangphan ke nangphan pi pameka po. Hala lang le nangvanpi tha. Lang ke ne hem asor aphan nangpathonpo de. Oi, kyo lang yo. Oh, to ladak bi kok noi ni. Iko, muhet sar piso boko lang nangkethon he. Ko arji ke me he. Ne tek keng pen phu an kelang ke, oh, ko ning dok khak lo arji me, oh, vet ning tung re lo ne ke. Ko kelak ta kelak lo, lo lang jun pruk lang ne ta. Ko nang ita ningje hap araret ma. Asupi ta do tangho. Ta theklongle pin la. Hala, asupi aphan le nang ta alen rong te oi pujira. Ne ke maloti ning thre thi it lo. Sar piso le vet long asonte. Ko thre. Ya le ridam ta laphan le vet long ning sampik lo ne ke. Hiko. Hiko mek prok chok ma. Monit ta nang piso avedet pusi nang mek prok jok di. Thulo to, hala sai le keklempi patang serorang na. Mo. Sarpi, non ke itum ta bari bethung chepan abang ke emethang chithur hamsi keme lo bon. Athe non ke nelong ta taka poisa kom tanglo. Bang aphan ke ko-ansi ili ta sai chotoi detpo ma. Tangka ta non ke neke ave bomlo. Nang puchotlo sarbura, neke nangklem thekthe, hem arlo akam ko-an ma chotlo. Sarpi. Bari bithung kepan ke un-an pen ke neta bor-i ponpo. E-ok epran ta me ponsenpo ke. Lason matha thithek chiserlo pulote mesenlo sarbura. Sarpi, hala isupi aphan ta hangdam ra sa nangpajundun enang da. Hangdam ta. Ne hang hangpo ta. Paiso lir, sajun kato. Non malom adin akai meme, lasi kedo kedam chiridun chotsi kemeji bom. Ai. Pinso le chingkidunji pusitame thek muchot, rip muchot, kacharli do nangji. Plang muchot ason le chiridun iknon dei pai. Nang apo abang chelangdun pame kanangpo. Nang apai abang ta isupi aphan kelangdunji ke arpu dolo ti. Neke sopinso apot. Angtan kedam ta akenangsot do, sopinso atum ke angtan dam nangkok mati sarpi. Langdun pame nangpo isupi aphan ta. Nangtum chepusai ri ho, ne ta mesensi dolo. Oh, tovar lang do jo. Nang sak lulu detpo ko, ne narbak pon detpo. Dei, la papar na. Nepei nepo atum ke nephan mesen apinso le chiri noi pusi nangpu. Ne ta kecharli avedet sitame nangkanghonsi ne ta pathepo. Lason pute choklo, chinghon-osi nangji ne ta. Teron hem kam dui mini, kam chorju dam nang chok ma. Lake lake ajat ta kali. Lake la apiso aphan kacholenji lok kam lake. Hala asopi aphan le cholen rong te oi puji. Masi la sarpimar aphan le si cholen. Pamek prok an nang ta di therak re ma. Oi ti. Mek prok jori ko nangli ta. Hei, kali nangtum dak dun. Ne invet ami dampo neke. Teron soma bang rik ma ho. O komatlo ne ho? Sar bang rik ma puti ho. Abang ave nangtong kedam ni. Sar bang rik pe he. Neli ke sai klem anam nangchehang ik ti. Lasi sai anam long ik-etlo. Nangpipelo pute ilitum le chinghon ik rok nang pulo neli ke. O, kopi ha nangli ke ningje? Konatlo ne arphek? Hello. O, ko ite hem mane kevang ti. Nang mane han tangka kipi neng dolang ma? Neke majok along ta ne preng ave mati ho. Bang ke ne hansi tangka nangpi nangnelo, nang pen le chinghon rong nang pusnem pu amat arphek Ronghang amat katjuilo. To, to, ne hem nangpale lang ho, dei. Pu kalilo sarpi. Hem ta kedo bang avedet ajoklo. Isopi aphan mane mana chingki do apinso pulo tangte itum ahem nangpamendun kok nga. Dei. To, jo sita isopi an hang sine. Olirso, nangpolong vang thayo. Pai Lirso, nangpai nangkehang alamthe ke lapu helo. Nangpai ta anuvetvet, nang nane kejui dam aphi sitame. Apotsi nane nana kachingki apinso do, chingki mesen apinso do pulo tangte dak ilitum ahem nangpamendun kok ang. Dak pen le lo ta pacharli bom nang. Dei. Chopo. Ei kong, pini nening arongpi. Pi apot pulote, itum dorabe arongpo. Nepei nepo atum hem nangkehanglo. Ahoklo phen te. Oh, ahoklo. Oh, ning arong ong ante.